apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Dayto'y laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Siga ka di, iti bagbagan ni isang ama isukat kan kwa na. Ay, wan Madam Emma. Kat, mangrugi ka kadita. Ay nawaw. Saan pa'y amam, imayak laeng takayat ko ang makita iti personal ti agbalin at trabaho. Simple lang magtaramidam dito balay. Asikaswam ni nanang tadi nakabailan ti magna kan tumakdar iti bukod na. No kasapulan abagkatam, aramidam, kan digosam, pakanam, kan no adda ti daduma masapul na, pagserbyam. 8,000 ti sweldom iti makabulan. Day talaang ka di ti maaramid, ma'am? Siyempre, aglaba ka pa'y iti mureng, kan agluto ka iti kanin tayo. Ariglado, madam. Ano nga rod amang rugi ka? Inton Lunes, madam. Masapa akto nga umay. Adda tinasabat ko babae di tadala ni tay. Isu ka di day ti in-refer ni isang akasukat na amang asikaso ken nanang? Wan manong. Naimbag man tamayat nga agbantay ken nanang. Ay nawaw, kasta talaga dagiti padayo ang mamirmiraot manong. No para iti kwarta, aramidin nyo amin. Na, sana nasaya ti kasta rumrumwar iti ngiwat mo ading kao. Kat pudno mo, amin ang mamirmiraot nga am mo, kat aramidin dati amin para laang iti kwarta. Wen atag papada tayo laang may. Kasapulan tayo ti kwarta, tapno magatang dadag iti masapsapul tayo. Da akon lulito lakay. Kamusta ngay ba kayo? Nakasaritam ni Madam Emma? Wen lakay. Nakapsuton ti bakit apagsirbyak. Di nakabaalan ti magnakan tumakdar iti bukod na. Masapol ang matulungan. No daduma, masapol kanupay ang mabagkat. Ay nawaw, kaslan narigat mo't gayam ba kayo? Wen nga rod, ngam ano saklatan Kasapulan tayo mat nga rod ti kwarta. Mano ti binulan mo ngay? 8,000 kano ti per month. Sigun kan Madam Hilda, kat ti bakit laang kano ti asikaswag. Aglaba ak iti murang mi, kan agluto ak iti kanan mi. Sigurado ka kaday, akabalam nga aramidan na ita bakit? Wen tinapatag kat ada pagtrabahwak lakay. Di mo mat ngamin kayat nga agabrodak. Nasaya at ma, tasimangpot kan si ka, Giselle. Itay pa yung urahin ka. Pasensya kayon, madam, na traffic ak ngamin. Awanin ti ado asaw. Agpulis kan, tarugyamon tagtrabaho. Ha? Oh, apay akasta ti reaksyon mo. Saan ka di at imbagam kanya kat mangrugi ka nga agtrabaho ita Lunes? Ay, wan ma'am. Di kay madanagan. Aramidak anasaya at ti trabaho. Ay, wan gayam. Ti kwarto nga asidag iti kusina ti silid mo. Si kamot ti makaamuag dalos, ha? Agyaman ak, madam. Ibati klabi iti bag ko iti silid ko. Tapno marugyakon ti agtrabaho. Agawa ama, tanaurnong ti trabaho dito balay. Agdalos ka, kandigosam ni nanang. Ibaon ka pa'y man agumatang, Giselle. Saan pa'y analpas ti panagdalos ko, madam? Ay nawaw, apay akas tamot ti bagbagam. Asino ti bus dito aya? Siya, wano si ka? Ay, da kayo, ma'am. Malagayam! Anya ti ipagatang yu, madam. Ituloy kong tulaangan ti panagdalos ko inton madamdama. Kasta, aramidam, no anya ti ipapaaramid ko. Gumatang ka iti bangus. Ilutong matlaangan, ta iso ti pangaldawan tayo. Wen, madam. Pilyam tay bangus a fresh, Jak kayat ti bangus analabaga ti matana. Areglado, madam. No anya ti kayat yu, iso ti masurot. Sa kilo abang Usman, Tata Philip. Anya pa'y, nakaw. Day talaang tata. Isula ang matiin pagatang ni madam. Aguray ka.
Si kakaday tinaisukat ni isang si kati mangibantay iti ina ni Emma. Uwan tata, apay ka di? Mano nga aldaw mo nita. Awan pa'y makalawas tata, apay ka di? Sapay la kumata maanusam ti ugali na. Anyat ko nayo tata? Ay, kwa. Ay, lawan kaun. Kaslaada kaya tiyo asawan tata? Ay, awan mo't kitay. Apay na dyan. Kumporme mo't tanti may sawsawang ka. Mabit lang na ka nga. Isupot ko ti bangaws agat gatangam. Amangan ko nak numalipatak pa ay. Ay nawang, aping agtugtugaw ka lang di da si ka, Giselle. Asinaw tinangibaga ang mabalin mo ti agtugaw, ha? Pasensya kayon madam, nabanugak ngamin anang digos iti inayo. Nadagsen ang mabagbagkat madam, kan naglaba, nagluto kan nagdalusak pay. No awanan ti aramidam, di gusom dagiti asok. Kan agluto ka matyangan iti kananda. Sapay ba inti uno amin ti aso na? Awan mat iti saritaan, minga agraman ti aso na kat asikasuak. Oh, apay di ka pa'y lagunay dita. Agawa amit atan mapanin ti oras. Anyat orasan ng di pa'y lanangan kan nagdigos dagitang asaw. Uwan madam, aramido kunti ipapaaramid yo. Kasta, di ka agbunto-buntog no di mo kayat asukatan ka. Nalawa! Unay kan ima ading ko. Anya manenter aramidam dito'y balay, manong. San mo't siguro adakas no kayat kumat ti umay agbisita. Apay matakas jay. Kunak man no tila ang aglaba, agluto ken mga sikaso ken nanang ti trabaho ni Giselle. Katuan mga may. Hay nawaw. Apay nga rod nga iso ti mang pakpakan ken mang digdigaws kadagiti taraken mo nga asaw. Sapay 21 nga aso day jay. Ay naawan mo't langan ti aramidin na. Iso nga imbaon ko na. Apay matpiman nga ipatrabahom kinkwa na dagita. Ket saan matakaraman dayta ti aramidin na kuma. Sa may sa 8,000 lang ti sweldo na iti makabulan. Apay anayunan pay lang ti trabaho na. Sika kumamit ti mga sikaso kadagiti taraken mo Ay naagtal na ka man no awan na saya at nga ibagam manong. Saan asyak ti umay mo reng-rengen? No anya ti makitkitam, aguli makalaang. Ha? Di ka man kontrabida dita. Day off mo ita, Giselle. Uwan madam, iso nga agawid akpay laang. Ang sakbay nga ag-day off ka, di gusam pa'y nga umuna ni nanang kandag iti asaw. Agluto ka mo ilaangan iti kanunda. Ay nawaw? Na, da reklamaw? Awan matkit di madam. Oh, apay nga rod akas ta ti reaksyon mo. Kaslad da pagsaksakitan tinakam mo. Aramidak latan ti ipapaaramid yo sakbay nga ag-day off ak. Tapno awan ti parikot madam. Kasta di kayat ko. Awanin ti ado asaludsod. Aramidum latan no anya ti imbaga. Tapno awan pariko. Ay, makabannog mat. Ay nawaw. Apay nga italangan nagawid ka, Giselle. 12:00. Di ko ram kanya kat day off mo ita. Day off ko nga agpayso lakay. Apay nga road nga italangan nagawid ka. Kasanumok namin. Day off ko ngam dinigos ko payla ang tibaket kanti 21 nga aso ni Madam Emma. Anya, uray day off mo, agtrabaho ka latta. Isumot ngamin ti bilin na. Naskan nga aramidak pay ti amin sakbay nga ag-day off ak. Oo na yan. Anya nga road ti sir-serbi na ita a day off. Itala ang mat siguro lakay. Sapay lang ko tapod nung nga italaan. Narigat mo, no tunggal day off mo, kat kasta ti mapasamak. Awan sir-serbi ti day off mo no pagtrabahon na ka pa lang tipos mo. Ada pa 21 nga aso nga sa asikaswam. Barang nayunan na ti swildok alakay. Saan mat akaraman ti 21 nga aso atarakan na itinagsaritaan mi nga aramidak. Anya ti umay mo gatangan, basang. Shampoo man, tata. Agpili ka, no anya asyampaw, ti kayat mao. Ta color green latan, tata. Mayat ti isem mo ita Wen taintedan ni Madam Titangdan ko, tata.
Ay, kat mayat ano kasta. Iso na lang ata 8,000 matiintad na. Anya, 8,000 laang. Kat sikapat ti mga asikaso kadagit ti aso na. Ti saritaan mi ket tila ang baket ti asikaswek. Ngam agraman ni Madam Emma ket ilabaak. Siyak metla ang timang pakpakan ken mangdigdigos kadagiti aso na. Agraman agdalos iti kulungan da. Naay, talaga nga abusada day taabak nang. Nayunan na ti trabaho, ngam di namat nayunan ti sweldam. Ay, narigat tagsasaaw. Ngam kastamot laang ti reklamaw, dagiti nagbalin ababaonan na iday. Day daduma, nagabrodan, may mayat ka na ti pasweldo ijay. Iso na laang tamayadayo kamat iti pamilyam. Dayta metla ang timay saan nadlaw ko tata. Ininot amanay nayunan ti trabaho. Ngam ti sweldo, steady latta. Saan metten amanayunan? Anya tinaramid mo ijerwar si ka, Giselle? Gimata hakla ang iti shampoo tagdigosak, madam. Ay nawaw, di nakululbutan ha. Ibagbagak ti pudno, madam. Nakita ka nagsarsarita kayo iti day di alakay Philip. Ha? Anya timbagbaga day di alakay kan ka ha? Awan mat, madam. Di nakululbutan ko nakmanan. Awan ti dakas nga insawang ni Tata Philip, madam. Liklikam day di alakay. Iti anya aga po ngay, madam. Ay nawaw, awanin ti ado asaludsod. Aramidam latan no anya timbagak. Jak kayat amakisarsarita ka iti day di alakay. No adda gatangam, ijay bangir nga istor ti papalam. Nawatam. Uwan, madam. Apekas jay mati panagsasaum ken Giselle. Sika, Ima. Ay, pakibiyangam la amin nun, manong. No umay kag pasyar dito'y balay. Pasyar laang saan atila pakibibiyangam. Nalipatam sama, asyak timang susweldo iti mga asikaso kininanang. Well, namok day ta. Sika ti aggas-gas tos para kininanang. Tasyak, simple lang nga mamirmiraot. Tila ang matnatengken prutas ti kabalak nga itad para kinanang. Day tangarod ka. Awan lang arudan may tultulong mo. Man nakibiyang kapay. Masyanak lang gamin ken Giselle ading kaw. Kaasimat pima na mabugbog kawan. Nagadulagarudan ti ipapaaramid mo kan kuana. Ungat ka pa'y nga ungat. Saan anala ka ti mga iwan iti bakit no nakapsutan? Laglagi pam. Saan arubot ni Giselle? Kas kada tayo. Mabanbanog met jay tao. Huston, agdalnakan. Di mo papudutan ti ulo ko na. Giselle! Giselle! Apay ka di, madam. Anyat orasan? Apay adi mo pa'y dinalusan ti kulungan dagiti asaw. Inasikasok pa'y ngamin ti inayo, madam. Ninanangay, nakadigos ka din. Uwan, madam. Idinalpas ang nagdigos. Rimwar kami, takayat nakano ti agpainit. Isu ajak pa'y nadalusan ti kulungan dagiti tarakan mo nga aso, madam. Nalpas matan. Naasikaso mo ni nanang. Dagiti asok matan at isarunom. Uwan, madam. Aramida kon. Hello, Lolito Lakay. Alas 10 ni tirabi. Apay itala nga sumbatam tiyawag ko. Kunak man no alas 8 tirabi ti pan naturog yaw. Pasensyakan, Lakay. Nagpalabang amin ni Madam Emma itibado na itay. Anya, kunak man no nagitila ang bado ti bakit tila baam. Isu tinagtulagan mi. Ngam kabayatan ti panaglabas ti aldaw kat manay nayunan matan ti trabahok ditoy. Inaldawon ang mabanbanugak. Jak amo no kabaalak pa'y ti kastoy. No di mon kabaalan, agawit kalangan bakit? Kasano no agungot ni Madam? Sapay nasurok ang makabulan ko laang ditoy. Saan nga umanay ta 8,000 iti makabulan, apakaalaam iti sakit mo. Wen, kasapulan tayo ti kwarta, hanggang madimot ano di ka ginana. Narigat kag sakit bakit? Panunutom ko mati salunat mo. Sige, Lakay. Kasaritak to ni Madam Emma inton bigat. Ibagakken kwa na nga agsapul laangan iti kasukat ko. Tadjakon kabailan ti trabaho ditoy. Wala, may mayat samad iti abroad na pagtrabahwam. Amangan no mayat ti pasweldo na. Isumot lang ti ko na tigayim ko. Agpakada akon.
Nasken nga aginanaak, tani. Grabe ti bannog ko. Pasensya kayon, madam, ngam agsapol kailangan iti kasukat ko. Nanya ti kayat mo asawan? Agikkat kan iti trabaho? Wan, madam. Ay nawaw, saan ang mabalin ti kasta? Jak ngamin kabaalan ti trabaho ditoy. Agrek-reklamo ka? Apay, manulaang madya agdalos, aglaba, mga sikaso kan nanang, kan mga sikaso kadagiti aso. No, kasta ti kunayaw. Da kayo laangan ti mga ramid, madam. Tasyak, talaga adjakon kabaalan? Saanan akabaalan ti bagik? Ha? Diyak kaya ti kasta pa nagsasaom ah? No pumanaw ka, pumanaw kan. Ngam di mo namnamaan nga itad ko pa iti sweldom. Nang runa kat di mo mat kinumpleto ti makabulan. Anya ti imbagbagayo iti dayja a Giselle? Nay, di ka maawatan, Emma. Amo ka, sinugsugan niyo tapno pumanaw, tapno agikat iti trabaho na. Saan ka nga aramid ti kasta? Ay nawaw, agrason ka pa'y lang. Sakbaya pabasulan na. Salud-sudan pa nga muna ti bagay. Amaw nga amam noan niya tinagkurangam. Saan ay namasapol nga ibagak dayta. Amin ang nagbalin ababaunan niya kat awan nagbayag. Di ka kadimas daaw no apay. Anya? Bagbaga aman ti kabsat mo si Kamigel. Apay ka day, Tata Philip. Anya man ang tinaramid ti kabsat ka. Sakit na iti papabasulin na. Hay nawaw, apay ka na, Tata. Sakit pabasulin na no apay apimanaw ni Giselle. Anyat ko na yaw, Tata. Pimanaw ni Giselle? Buwan, kasanumit nga men. Abusada launay tibak ng akabsat mo. Tada siguro iti panunot nakit saan ang mabambanaw jay tao. Anya? Talagang awan agbayag ababaunan na. Wala ta kasanaw kat dakas magtiugali na. Pimanaw gayam ni Giselle. Anya kumaita? Pimanaw laang ah, no pimanaw. Asino nga rodan ti mga sikaso ken nanang? Si kaman kit di tagbirok. Pilyom tay nagagat, na anos, kan saan anareklamo. Ay na din kaw. Uray no kasano pa iti kinagagat ken kinasingpet ti maalam ababaunan. Wenno caregiver ni nanang. No di mo baliwan ti kasta nga ugalem. Hawan lat ammok ading kaw. Mabannog ken maumadan tumatlaang. Asino nga rodan nga iti mga sikaso kin ni nanang ita. Awanan na. Agtinulong ta mga sikaso ken nanang. Kasano ti trabaho ngay no kasta lang. No nagbalin ka lang kumaana saya at ken Giselle. Di saan kumapimanaw di tao? Saan ka kumangag parikot ita? Hey, jakam mo. Manulaang ited mo asweldo na. Agasam 8,000 per month. Ngam no kita ti trabaho na. Trabaho met piman ti talo a tao. Nagbalin ka nga busada. Tulungan nak nga rod ah. Sika lang ti makatulong iti bagem. Agbalbaliw ka. Itrato man nasaya at dagiti babaunan. Iti kasta ket agbayagdaken ka. Ken aramiden da nasaya at ti trabaho da. Ay, nawaw! Di mo abusuan ti padam a tao. Itad mo ti umno asweldo da. Tapno saan da ang maumaken ka. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.